ka midagi. Ja. Tere õhtust, mul on väga hea meel teid abikasa ja enda nimel tervitada. Ja ühtaegu tahaks kasutada võimalust, et tänada teid ja teie kaudu kõiki looduskaitse seltsi liikmeid ja aktiviste. Ja seda selle tõttu, et te olete kõik täna siin koos, see tähendab jätkuvalt teete väga tõsist tööd, et Eestimaa loodust hoida, see tähendab meie elukeskkonda hoida. Ja et seda pärandada tulevastele põlvedele kõige paremas korras ja olukorras. Ja kui sa siin mainisid möödunud aegadest, siis ma arvan, et tõesti meenutame Jaan Eilartit ja paljusid teisi aktiviste tollel ajal ja selle seltsi loomise idee algatajaid. Ja seda tööd, mis järgnevalt toimus, ja ma arvan, et Eesti looduskaitsed ja looduskaitse selts suutis väga palju teha selleks, et me suutsime suhteliselt nõukogude ajal säilitada Eestimaa looduse. Ma kasutan sõna suhteliselt sellepärast, et väga palju reostati meie keskkonda ja keegi ei hoolinud sisuliselt Eesti looduskeskkonnast nendel aegadel. Ja siin just oligi võib-olla määravaks teguriks see, et Jaan Eilart ja paljud teised suutsid algatada ja idee luua selts, mis asus juba täie jõuga ja organiseeritult siis looduskaitsega tegelema. Ja ma ei hakkaks pikemalt sellest jutustama, ütleks ainult seda, et kujutage ette, kui Eestisse oleks ehitatud Võrtsjärve kaldale tuumajaam või mujaligi kuskile või näiteks suurendatud põlevkivi tootmist kahekordistatud, teatavasti need plaanid kõik olid olemas 60-65 miljoni tonnini aastas ja oleks avatud veel fosforiidi tootmiseks uued maardlad. See kõik oleks tähendanud ühtpidi nagu loodusreostust, aga samal ajal see oleks tähendanud kogu meie ka rahvastiku ja sotsiaalse olukorra ja poliitilise olukorra muutust. Nii et kui need muudatused oleks toimunud, ma kujutan ette, ei oleks mõeldav olnud üldse taastada Eesti riik kunagigi üldse. Sellepärast, et kõik tingimused ja eeldused selleks, et taastada oma riik, oleks sellega sisuliselt olnud hävitatud või ammendunud. Nii et ma kordan looduskaitse seltsil ja tolleaegsetel aktivistidel oli selles väga suur osa ja see kujunes lausa selliseks määravaks jõuks. Teatavasti seltsi liikumisest võttis osa kas või kokkutulekutest igal aastal 1500 ja enam. Tahtjad oli rohkem, kunagi ei olnud võimalik lihtsalt organiseeritult seda teha ja isegi nii suuri üritusi võib-olla tolleaegses Eestis oli väga raske korraldada ja siin juures ma tuletaks kas või meelde, kui teadlikult Jaan Eilart tegi ettepaneku, et teha kokkutulek Ida-Virumaal ja Kohtla-Järvel, siis teatavasti parteiorganid ei lubanud seda teha ja oli päris palju tööd, et me suhtsime siiski selle läbi suruda, et kokku tuleks seal toimuks. Ja sellepärast loomulikult see keskkond oli nii loodus reostatud küll nende tuhamägede ja õhusaaste ja muuga, et kardeti, et see kujuneb niisuguseks poliitiliseks tõsiseks aktsiooniks, aga see toimus rahumeelselt, aga vaimselt ta oligi väga tõsine poliitiline aktsioon ja ma arvan ka väga olulise mõjuga, et koguni riigi tolleaegsed riigiorganid ja eks see ulatus kuni Moskvani välja pidid siiski juba teatud abinõusid tarvitusele võtma. Aga ma tuletaks looduskaitse seltsi töös veel seda esile tooks,
et kui me suutsime taastada oma iseseisvuse, siis meie territoorium oli tõesti, nagu ma juba ütlesin, väga tõsiselt reostatud. Ja kui me võrdleme teisi ülemineku ühiskondi, siis Eesti on võrreldes nende ühiskondadega ja eelkõige endiste Nõukogude Liidu vabariikidega, ma julgeks väita, et kõige enam suutnud taastada oma keskkonna ja looduse. Mul on võimalus olnud peale selle käia väga paljudes siis riikides nagu Ukraina seal kümneid kordi on käidud ja palju ringi käidud Ukraina territooriumil või Kasakstani või teisi vabariike, Moldovat ja nii edasi. Ja võib öelda, et nad ei ole suutnud selliseid siis taastustõid ligi lähedaseltki tänaseni veel läbi viia oma riigis, nagu Eesti tegi juba esimese võibolla poolteist aasta kümnega. Nii et jällegi ma kordan, et tänu kuulub suurel määral just looduse, Eesti looduse hoidjatele ja looduskaitse seltsiga selles osas ja samal ajal võibolla siis me ei saa rääkida ainult endast kiidusõnu. Ma arvan, et me peame olema valmis ka tulevikuks ja ohud on ka tulevikus. Kas või räägime fosforiidimaardlate avamist uuesti või põlevkivi tootmise veel laiendamisest ja muudest mitmetest taolistest probleemidest. Nõnda, et väga oluline on seltsi tegevus ka täna ja homme ja jätkuvalt. Nii et veel kord suured tänu sõnad teile kõigile ja väga meeldiv oli taas siin kohtuda. Mul on olnud tõesti au ja õnn päris kohe seltsi kõige esimestest päevadest olla Jaan Eljartiga koos ja et selts luua. Ja isegi Tartu näidissohosi direktorina annetada esimese 1000 rubla, et selt saaks elementaarsed arveldused läbi viia ja oma tegevust alustada. Nii et veel kord suur tänu ja taas kohtumiseni ja jätkut jõudu teile Eesti looduse kaitsmisel. Aitäh! Suur aitäh! Ja väike kingitus, mälestus võibolla Piret, sa tood midagi, mis jääks tänast kokkuvõttes meelde. Midagi konkreetset väike tass. Sellepärast, et see on, ma kasutaks seda, et kui on janu vett juua, aga veest tuleb maailmas kõige kiiremini ja on juba praegu väga suur puudus. On tervid kontinente ja ühiskondi, kus saada puhast tervislikku vett, see on oma ette probleem. Aga meil on vett külluses. Nii et suur tänu. Ja elagu Arnold Rüütel, elagu Eesti.